Khristu sungah kong it thuzi nu le pa, u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 11, a neu 28 pan 30na ciang ahi hi. Hih sungah nahsem in van gik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi, cih Topa Jesu i kammalte ngaihsun ni. Ka kiangah hong pai ta un, cih kammal in ah Topa Jesu in ah ei hong itna, hong ngaina, hong lakna ahi hi. Hih leitungah a nungta khempeuh in lungsim gimna, lungkhamnate a tawm a tam kinei ciat hi. Bang hang hih lungsim gimnate, lungkhamnate nei i hi hiam cih leh, eite nungta lai nuntakna i neih lai hang ahi hi. Hih dan lunggimna, lungkhamna, dahna, kahna a nei lo, a khansa thei lote pen a mi bang lote hi kici thei hi. Hih lungsim gimna, lungkhamnate pan lungnopna, tawldamnate a suak theih nading lampi om hi. Tua pen Topa Jesu kiang paina ahi hi. Topa Jesu kiangah ki-apna zong ahi hi. Topa Jesu in i van gikte a vekpi-in hong laksak mang ding cihna hi lo zaw in, Topa Jesu tawh pangkhawm leng i van gikte hong zang zaw ding hi cihna hi zaw hi. Ka kiangah hong pai ta un, a cipa kiangah i pai takpi hiam? Come to me, ka kiangah hong pai un. Honpa, Gunpa, Topa Jesu in nang le kei hong sam hi. Tulaitak i leitungah gambuaina, minam sung buaina, khuahunte hoih lohna hangin ah pumpi langah a lungkham mi tampi, a lunggim mi tampi kiom hi. Tua mah bangin zong kha langah lungsim cidam lo mi tampi om hi. Eite in tuate koi danin ah i huh theih ding hiam? Topa Jesu kiangah paisak ni. Topa Jesu i thute amahte kiangah tangko ni. Topa Jesu in hong it a, a lungkhamte, van gik pua a lungkhamte kei kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, a cih kammal. Hih Topa Jesu hong piak ding tawldamna, hih leitung piak tawldamnate tawh kibang lo hi. Pasian sungah om lehang lungnopna man taktak kingah hi cihna ahi hi. Ahi zongin ah tulai ei Khristiante pawlkhatte in ah Topa Jesu in ka kiang hong pai un ci napi in ah, eite in Topa Jesu kiangah pai loin i dam lo, i hatsak laitak hun ciangin eite khat veivei ciangin ah aisante kiangah a pai om hi. A thella auhlan siate kiangah a pai Khristiante kiom mawk hi. Ahih leh na khempeuh a piangsak Pasian i upna pen koi dan upna ahi hiam? Hih aisante, a thella auhlan siate, seisiate kiangah i paina in i pumpi cidamna ngah theih mah ding hi. Ahi zongin ah a thupi penpen ahi i kha ading supna suak zaw hi. Leitungah a nungta suak ding kuamah om lo i hih mah bangin, eite in ah i pumpi deihna hangin i kha i supkhak loh nading, i suplawh loh nading tua thupi hi. Pumpi le kha cidamna hong pia thei Topa Jesu in tuni nang le kei ka kiangah hong pai un ci hi. Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7na sungah, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh lo Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Lungnopna taktak Jesu Khristu sungah om hi. John a lian 14 a neu 27na sungah zong, note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip loh lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla, zong lungkham kei un. Tulaitak i nuntakna, i lungkhamna, innkuan sungah i zi i ta hang, i nu le i pa hang, i pawlpi sungah i siate hang, hong ukte hang kilungkham thei hi. Ahi zongin ah tua lungkhamnate in ah eite in ah kha thu lang tawh, Pasian thu tawh eite in tawldamna kingah zo hi cih pen phawk den ni. Eite in ah Pasian thu tawh kilehbulhin Topa Jesu kiangah pai loin eimah i leitung lungsim deihna tawh nate i vaihawm ciangin ah leitung lungkhamna bek tham lo i kha langah zong dam lohnate kingah semsem hi. Tua hang pumpi cidamna, kha cidamna i ngah nop takpi leh Topa Jesu kiang mah zuan ciat ni. Late 55 a neu 22 sungah Topa tungah na van gik nga in, amah in hong huh ding hi. Amah in mi thumante kilingsak ngei lo ding hi, na ci hi. I lungkhamnate Pasian kiangah pulak ni. Peter masa a lian 5 a neu 7. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh ama kiangah tunpih un, na ci lai ahi. Tuni i zak hih Lai Siangthote tungtawnin leitung i nuntak sungteng bangbang i thuak zongin ah Pasian kiang mah ap ni. Tua hileh lungnopna man taktak hih leitung bek tham lo, ni khat ni ciang vangamah zong tawldamna kingah ding hi. Topa Jesu in van gik pua a gim mite kei kiang hong pai un cih kammal eite in zong i nuntakpih ding. I kim i pam a om, nek le dawn ding nei lo, a lungkham mite, galtaite, a kilem lo mite ka kiangah hong pai un ci-in eite in zong i sap thei ding a, lungnopna a pia thei dingte i hih ding Pasian in nang le kei hong deih hi. Mite hawlkhiatna, mite neu etna, neu muhnate hi lo zaw in ah, mi khempeuh tawh kigawm thei in, mi khempeuh ka kiang hong pai in cih Topa Jesu kammal eite in zong i nuntakna i zak zawh nadingin khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.